Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera. Alhamdulillah berjumpa lagi kita, saudara-saudara sekalian, di channel yang serba spontan, channel Malaysian Respond. Jika saudara-saudara merasa berbaloi untuk menonton dan membahas isi konten yang saya berikan, silakan subscribe. Mudah-mudahan capaian kita semakin luas dan akan lebih banyak topik yang boleh kita perbincangkan, selain saudara-saudara boleh memberikan saya cadangan untuk menambah baikkan lagi channel yang serba daif ini. Oke tuan-tuan, straight to the point. Seperti yang saya nyatakan di thumbnail, terbongkarlah sudah modus operandi serta siapa dalang di sebalik beberapa kes adu domba yang melibatkan netizen Malaysia dan Indonesia sejak 15 tahun kebelakangan ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, seperti yang kita tahu, 2-3 hari kebelakangan ini keserumpunan kita sekali lagi diuji apabila ada sebuah channel yang bernama My Asian Channel telah memuat turun satu video yang melecehkan atau menghina lagu kebangsaan Indonesia, iaitu lagu Indonesia Raya. Tetapi dari awal sebenarnya tuan-tuan, saya agak skeptikal apabila saya baca susunan ayat dia. Sangat jelas bahawa itu adalah perkataan yang digubah di Indonesia dan tidak mungkin ada orang Malaysia yang sengaja mengubah dengan gaya bahasa sedemikian. Walaupun mungkin ada orang yang berniat mau camouflage, tapi daripada gaya bahasanya nampak sekali itu adalah hasil kerja saudara-saudara kita yang mungkin ada niat tertentu di Indonesia. Dan Alhamdulillah, pihak polis Diraja Malaysia telah berjaya mengusut tuntas kasus ini apabila rupa-rupanya dalang di sebalik perbuatan tersebut adalah seorang yang berada di Indonesia tapi mengarahkan rakannya atau komplotannya yang tinggal di Sabah di Malaysia untuk memuat turun video tersebut. Jadi tuan-tuan, hal ini sejak bermulanya era perang netizen pada tahun 2010 selepas AFF Suzuki, sebenarnya kita sudah lama tahu bahawa modus operandi ini, seorang yang berada di Indonesia akan mengarahkan rakannya yang berada di luar Indonesia, sama ada di Singapura atau di Malaysia, untuk membuat naik video. Tujuannya adalah supaya IP address channel tersebut berada di luar Indonesia. Kerana jika ia berada di dalam Indonesia, maka Polri atau Polis Negara Republik Indonesia akan boleh mengesan melalui akta media multimedia negara tersebut, akan dapat mengesan siapa pelaku kepada hal tersebut. Hal ini tidak mungkin berlaku di Malaysia tuan-tuan, disebabkan as simply as tidak ada orang Malaysia yang boleh mengajak orang Indonesia untuk berkomplot sama dia. Dari itu kita tidak ada orang yang berada di Indonesia yang mengerjakan hal-hal seperti ini. Jadi nampak tuan-tuan, akhirnya terbongkar juga. Tapi sebelum itu tuan-tuan, selain daripada pembongkaran yang tadi, sebenarnya menurut saya masih ada dalang lain yang kita yakin lebih besar niatnya untuk mengadu domba dua negara serumpun ini. Seperti kita sedia maklum tuan-tuan, saya kurang ingat tarikhnya, tahunnya pun saya agak-agak lupa. Kalau tidak salah mungkin sekitar tahun 2003 atau 2004. Apabila 2006, apabila isu Discovery Channel membuat iklan di Singapura dan menyatakan bahawa batik serta tarian pendet Bali adalah sebahagian daripada budaya Malaysia. Jadi tuan-tuan, akhirnya mereka mengaku bahawa ini satu kesilapan. Tetapi menurut saya tidak mungkin channel secanggih Discovery Channel akan melakukan kesilapan. Kecuali kalau channel tersebut channel yang tidak established, apatah lagi iklan tersebut dijalankan di negara Singapura. Mustahil mereka tidak tahu sensitiviti antara kedua negara. Tapi nampaknya berbuntut dari situ, hal ini menjadi semakin besar apabila di Indonesia langsung tidak sampai 24 jam selepas kes tersebut ditubuhkan satu grup, iaitu grup Bendera, yang diketuai oleh seorang lelaki bernama Mustar Benaventura. Jadi beliau ini menubuhkan grup Bendera untuk mengapi-apikan, mengipas, mengobar-ngobarkan semangat orang Indonesia untuk menjalankan kempen anti-Malaysia. Tetapi apa niat mereka? Sebelum itu tuan-tuan, beberapa tahun sebelum itu, seperti kita tahu, kedua-dua Malaysia dan Indonesia menghasilkan petroleum sendiri. Tetapi kedua-dua negara tidak mempunyai tempat memproses okten untuk petroleum tersebut. Jadi kedua-dua negara membayar negara Singapura untuk memproses pemprosesan petroleum mereka. Di Singapura, di Malaysia ada tapisan awal
di Port Dickson, sementara di Indonesia ada di Bangka Belitung, tetapi masih tidak mencapai piawaian antarabangsa. Jadi mereka harus melalui Singapura untuk menapis minyak tersebut. Sebab itulah tuan-tuan, dia hanya mengikut kadar bayaran. Maka kita di Malaysia menikmati RON yang lebih tinggi, yaitu RON 95 dan RON 97. Sedangkan di Indonesia mereka menggunakan Pertamax, Pertalite, serta Premium kalau tidak salah saya. Jadi tuan-tuan, hal ini sangat ditakuti. Kalau Malaysia dan Indonesia sepakat mau mendirikan loji penapisan mereka sendiri untuk memproses oktan petroleum, berkemungkinan lebih daripada 2 suku pendapatan negara Singapura akan berkurangan. Jadi ini agenda pertama untuk mengadu domba kedua negara tersebut. Saya tidak menuduh kerajaan Singapura, tapi berkemungkinan ada oknum-oknum tertentu di dalam negara Singapura yang terbabit dalam pengadu dombaan tersebut. Kedua tuan-tuan, pengadu domba ini boleh jadi merupakan partai-partai politik yang ada di Indonesia. Seperti yang kita tahu, di Indonesia ada yang dinamakan tim nasi bungkus. Mereka ini senang diajak berdemo. Cukup dibagi nasi bungkus, diorang akan ikut demo. Jadi golongan inilah yang telah digunakan oleh grup bendera yang rupanya ditunggangi oleh beberapa parti politik yang memang sengaja menimbulkan isu anti-Malaysia untuk menaikkan rating populariti parti politik mereka untuk berkempen dalam pemilu di Indonesia. Jadi nampak tuan-tuan ada 2 dalang. Pertama dalang luar, kedua dalang di dalam negara Indonesia sendiri. Jadi sekarang saya akan membahas pula tuan-tuan, kenapa hal ini sedang terjadi? Kerana tuan-tuan, kalau kita perhatikan di Indonesia dengan jumlah penduduk sebesar 270 juta orang, pengguna internet aktif di sana termasuk para penonton YouTube mencapai angka sampai lebih 100 juta orang. Jadi untuk membuat sesuatu channel yang laris manis orang cakap, maka sangat menguntungkan. Dan channel yang paling menguntungkan adalah channel yang berbentuk adu domba nasionalisme dengan Malaysia. Jadi tuan-tuan, saya bagi contoh, ada 3 jenis channel seperti ini. Pertama, channel yang membanding-bandingkan. Terdapat lebih kurang 400 channel besar selain beberapa ratus channel lainnya yang ada di YouTube yang sengaja direka untuk membanding-bandingkan Malaysia dengan Indonesia. Mereka tahu perbandingan tersebut akan gagal. Malaysia lebih unggul dari segi fasilitas. Mereka membandingkan kereta polis, toilet, MRT, highway, bangunan, stadium, semua dibandingkan. Jadi atas perbandingan ini mereka akan tahu bahawa akan ada suasana memanas. Jadi channel seperti ini sengaja diadakan. Itu channel yang pertama. Kedua, channel troll. Channel troll ini tuan-tuan kalau kita perhatikan adalah sangat melampau. Dan orang yang dahulu membuat channel troll ini adalah daripada pihak Indonesia. Alasan mereka kerana mereka mau mengetrol Malaysia setelah kekalahan pada AFF 2010. Sebenarnya itu cuma turning point tuan-tuan ya. Sebenarnya niat mentrol untuk mencipta channel-channel seperti ini sudah ada. Yang ketiga, channel yang agak positif. Ya, positif seperti channel Cah Lonjong atau channel Captain Ivanovic. Mereka ini memupuk perpaduan. Mereka sanggup membahayakan diri mereka sendiri, datang ke beberapa tempat yang rawan untuk terjadi perseteruan. Tapi mereka sanggup mendatangi daerah tersebut semata-mata untuk memupuk perpaduan. Misalnya dulu Cah Lonjong pernah datang ke Bukit Jalil. Captain Ivanovic pernah menggunakan baju Harimau Malaya. Ini yang saya pakai ni yang baru. Baju Harimau Malaya untuk berada di Indonesia untuk menggambarkan bahawa suasananya tidaklah separah yang digambarkan. Jadi nampak tuan-tuan, itu dari segi niat, dari segi mentality. Kita di Malaysia tuan-tuan tidak akan tergamak untuk menjalankan kempen yang sebegini parah kerana kita masih bersifat rasional dalam penggunaan internet. Kita masih bersifat rasional dalam berkomentar dan kita bersifat rasional untuk menghasilkan channel-channel yang ada di Malaysia. Selain kita takut kepada pemantauan daripada akta multimedia. Di Indonesia tuan-tuan, aktanya ada, tapi pematuhannya kurang. Lagipun tuan-tuan, atas nama nasionalisme, mentaliti di Indonesia agak berbeza. Saya tidak mengatakan mereka tidak rasional, tapi simple inilah, saya bagi satu contoh. Mereka menganggap diri mereka sama lebih kurang macam seorang pemeran sinetron, seorang pemeran utama. Apa yang dia lakukan, itulah yang penting, itulah yang perlu diperhatikan oleh umum. Sedangkan apa peranan pelakon tambahan tidak penting untuk sinetron tersebut. Contohnya isu nasionalisme. Bagi mereka, Malaysia ini dianggap negara yang give away. Mereka kurang faham bahawa dulu pun kita ada banyak pejuang kemerdekaan, tapi mereka tidak mengkaji hal itu. Yang mereka keep on saying is bahawa negara kita kemerdekaannya diberikan di atas dulang perak. Sedangkan mereka, kemerdekaan mereka diraih dengan darah di hujung bambu runcing. Jadi tuan-tuan, mereka mewar-warkan hal ini, mengatakan negara mereka negara yang diperjuangkan kemerdekaannya, sedangkan Malaysia negara yang give away.
mereka sebenarnya tidak faham. Jadi tugas kita orang Malaysia untuk memahamkan mereka bahawa adu domba ini tidak benar. Ya. Jadi nampak tuan-tuan, dari segi mentaliti yang Malaysia rasional, sedangkan di Indonesia ada yang dinamakan sumbu pendek. Sumbu pendek ini maksudnya istilah orang yang cepat panas, cepat meledak. Jadi tuan-tuan, solusinya apa? Solusinya saya akan berikan di video saya yang serba simple ini. Setelah kita kaji siapa dalang, apa puncanya dan kenapa hal ini cepat terjadi, maka saya akan beri solusinya. Pertama tuan-tuan, daripada kita pihak Malaysia, kita harus menggembleng tenaga untuk memberi kefahaman kepada saudara-saudara kita di Indonesia akan situasi sebenar. Contoh macam kes bola. Kita kena nyatakan dengan bukti yang jelas bahawa laser bukan bermula di Malaysia. Laser bermula di Gelora Bung Karno semasa babak penyisian 2010. Kemudian isu TKI, isu tenaga kerja Indonesia. Banyak orang Indonesia yang panas dengan isu TKI ini kerana ada isu tidak digaji, ada isu pemerasan, ada isu para TKI atau tenaga kerja Indonesia, terutama pembantu rumah yang mati di tangan majikan. Jadi hal ini kita kena jelaskan. Ini bukan isu nasional, melainkan isu individu antara majikan dengan pekerjanya. Yang ketiga tuan-tuan, peranan pihak berkuasa. Seperti kita tahu tuan-tuan, peranan pihak berkuasa Malaysia dan Indonesia agak jauh berbeza dalam penanganan isu-isu bilateral seperti ini, isu dua hala. Contoh nelayan. Kalau ada nelayan Indonesia yang terceroboh masuk secara tidak sengaja ke Malaysia, maka anggota maritim kita akan bertanya alasan mereka tersasar. Jika dapat diterima, maka akan dilepaskan. Kalau ternyata salah atau melebihi beberapa limit batu nautika tertentu, mereka akan ditahan. Tapi cukup ditahan. Selepas itu didokumentasi lalu dibicarakan. Tetapi berbeza dengan cara di Indonesia agak drastik. Dulu sempat ada seorang menteri di zaman periode pertama Presiden Jokowi, namanya kalau tak salah saya Ibu Susi Puji Astuti. Beliau mengarahkan agar kapal nelayan asing yang menceroboh masuk ke perairan Indonesia diledakkan, ditenggelamkan. Sampai sebegitu cara mereka menangani sesuatu hal yang bilateral. Kita di Malaysia tidak. Di Sarawak baru-baru ini pernah terjadi kes rakyat Sarawak diculik oleh oknum atau aparat keselamatan Indonesia. Tapi kita cuma menghantar nota diplomasi kepada kedutaan besar kita di Jakarta. Jadi nampak tuan-tuan, cara menanganinya berbeza. Jadi kepada rakan-rakan di Indonesia, coba fahami situasi yang sebenar. Jangan cepat menjadi sumbu pendek, jangan cepat terpicu. Bahawa hal-hal seperti ini perlu kita perhatikan. Takkan selama-lamanya kita terus bercakaran sesama saudara. Kita harus cari satu titik terang. Dan titik terangnya saya berikan sedikit di video ini. Bahawa dalang ataupun puak yang mengakibatkan kita diadu domba sudah jelas seperti saya nyatakan tadi. Semasa kasus Discovery Channel dan kasus ketakutan pihak tertentu terhadap kerjasama ekonomi Malaysia-Indonesia. Bukan cuma petroleum, malah ekonomi persawitan, perkebunan sawit juga. Yang kedua tuan-tuan, partai-partai politik di Indonesia yang menunggangi masalah nasionalismenya dengan anti Malaysia untuk meraih suara yang terbanyak. Hal ini jelas terjadi semasa Partai Demokrat masih memerintah di bawah Pak Susilo Bambang Yudhoyono, apabila ada beberapa pihak yang diketuai oleh grup bendera yang menyatakan bahawa Partai Demokrat tidak nasionalis kerana tidak menanggapi penghinaan Malaysia ke atas Indonesia. Dan satu lagi tuan-tuan, penghinaan ini seperti kita tahu pihak mana yang lebih banyak situs-situs ataupun site-site ataupun grup-grup ataupun page-page di media sosial yang lebih banyak menghasilkan hal-hal penghinaan. Kalau kita tengok poster yang diterbalikkan bendera Malaysia diletakkan di situ, kita sudah lali dengan hal itu. Tapi mentaliti kita agak rasional dan kita tidak terlalu memperbesarkan hal-hal seperti ini. Contoh tuan-tuannya, persediaan pasukan bola sepak kita, pasukan bola sepak senior kita. Kita tidak perhatikan langsung. Tahu-tahu diorang main, kita datang ke stadium. Macam pasukan under 19 kita dulu. Tahu-tahu main, sudah juara. Kita tidak tahu persediaan mereka. Tapi di Indonesia, jangankan tim nasional senior mereka. Tim bawah 16 tahun pun, nama pemainnya dicoret setiap hari. Diperhatikan, diperbahaskan. Sampai sebegitu tuan-tuan. Jadi nampak perbezaannya. Jadi kita harus saling adjust. Kepada kita rakyat Malaysia, tambahkan sedikit nasionalisme kita, keprihatinan kita terhadap nasib negara kita di media sosial. Kepada orang Indonesia pula, saudara-saudara Indonesia, sederhanakan sedikit pandangan terhadap Malaysia, rasional dan dengar penjelasan yang berpatutan daripada kami orang Malaysia. Dan kepada pemerintah kedua belah negara, harus memainkan peranan yang lebih drastik. Contohnya, pelaksanaan akta pemantauan multimedia. Pertama, kedua, pemerintah juga harus menanggapi segala isu-isu yang kecil seperti ini sebelum menjadi besar. Jadi contoh yang terbaik tadi seperti yang dinyatakan oleh IGP kita, Ketua Polis Negara Tan Sri Ahmad Bahadur, Abdul Hamid Bahadur, bahawa
pesalah tersebut sudah ditangkap. Jadi kita tahu dalangnya. Alhamdulillah tuan-tuan, trollnya kita sudah tahu. Karena kita tahu tuan-tuan, dari dulu saya pernah ikut page troll seperti ini. Jadi saya tidak perlu panjangkan video. Mudah-mudahan kekeliruan seperti ini tidak berlaku di masa akan datang. Dan jika ada berlaku, kita cepat-cepat. Orang cakap kalau ada api kita tuangkan air dengan cara yang muhibah dan menjelaskan dengan sejelas-jelasnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.